¿Estás listo? Sí. Ok, vamos ahora, porque soy el mejor de ahora, porque tengo un... ¿qué es este? Bueno, ¿qué importa? Vamos. Sí, soy un croc, soy el mejor de acá. ¿Qué es eso? ¿Por qué me está mirando? ¡Déjame ahora! ¿Qué es eso? ¿Por qué me está persiguiendo? Oye, déjame ahora, por favor. ¿Eh? Ah, por favor, era una broma. Gracias por ayudarme, pero esa cosa parece un diabólico. Oye, tú, estoy acá. ¿Quieres hacer una batalla de rap? Pues hacémoslo. No puede ser. No, Witty. No puede ser. Se lo tragó. En serio, es un diabólico. Quiero llamar a la policía. ¿Qué? ¡No es señal! ¡Ay, no puede ser! Creo que no hay señal en la calle. ¿Y ahora cómo vamos a volver a casa? Y ahora quiero volverme a casa. Quiero volver a mi casa. Ay, pero no pasa nada, todo está bien porque ese Cartoon Cat me golpeó con un golpe final. Un golpe final para vos. Sí, un golpe final. Tenemos que encontrar a Witty una manera de encontrarlo. Pero no hay nada de temer. ¿De temer? Sí, es de temer. Porque es una cosa rara y me da miedo. No, pero ¿por qué? Porque no me importa lo que te da miedo. Vamos acá. La calle. El piso está roto. La tabla. Mira, una tabla. Toma. Ah, pero míralos, que gracias, girlfriend. De nada. Soy el mejor y una chica mejor. Yo, mira, a ver, mira cómo camino. Y camina. ¿Lo viste? No pasa nada, todo está bien. El Cartoon Cat no me va a comerme. Girlfriend, ¿Qué pasa? Solo está bien. mira, abajo. Parece que los rajuños. No, no importa porque los rasguños parecen de cosas. Porque no importa, yo soy el... Girlfriend.
sigue vivos. Ay, la puta madre, que eso es asqueroso. La puta madre, la concha de tu padre. Pero ¿qué me importa? Solo es una puta madre, la concha de tu hermana. La concha de tu hermana. ¿Cómo queda concha? La concha es... ¿Qué? El Cartoon Can está muerto. Parece que no tiene vida. ¿En serio? Sí, claro. Vamos a ver este boludo de mierda. Vamos a ver si le pinto la cara. A ver si le pinto con este liquid paper acá. A ver. Witty, no, ¿qué estás haciendo con el Licky? Estoy pintándole la cara. ¡No! Ahora vamos a poner. A ver si podemos sacar la cabeza. A ver, vamos a ponerla. Witty. A ver si lo pone de vuelta. No, basta. A ver. A ver. ¡Ah! ¡Ah! ¡Toma los anteojos! Ahora puedo ver todo de bien. ¿Girlfriend? ¡Ah, mami! ¡Tu cusca! No. El Cartoon Can no tiene cabeza. Parece que no tiene cabeza y tiene un brillo. Parece que... ¡Mis ojos! ¿Ah? La cabeza. Parece la máscara. No. ¡Ah! Estuvo cerca. No, ¿verdad? Porque casi me estás a punto de matarme, Cartoon Cat. En serio, me estás casi matándome. Ah, sí, le dices como una caca. ¿Qué quieres decir? Son de ca- ¿Y qué importa, Cartoon Cat?